ni holi, selesai hita ibadah pembukaan, langsung masuk perlombaan vokal grup. Jadi hubani Eda Elvan, boi ma ibaen ham aha ni pengambilan nomor undian. Siap-siap ya, mulai ibadah aja. Langsung ibadah ya. Nanti kata pembuka nanti aja. Oke. Boleh dibuka, Inang. Nomor undi 1 sektor. Kak, catat, Kak, ya. Nomor undi 1, nomor 4, nomor undi 2? Sektor 1. Nomor undi 3? Nomor undi 4? Nomor undi 5? Nomor undi 6. Oke, diatei tupa ma ai hubani nasiam perwakilan sektor. Jadi, hundul holi nasiam sesuai bani nomor na dob itontuhon tene. Oke, tarima kasih ma, Inang. Ise hita na dob ibagas on, hundul ma hita homi, pungkah hita ma ibadahta. Kak, Kak, kita ibadahnya, Kak. Kita ibadah, kita ibadah. Oh? Oke, jadi santabi nasiam nokkan na manarik nomor undi, iulang hanami danang ya, mamastihon ya. Nomor undi 1 sektor 4, nomor undi 2 sektor 1, nomor undi 3 sektor 6, nomor undi 4 sektor 2, nomor undi 5 sektor 5. Sesuai on ma nasiam mengambil tempat. Terima kasih, Boto. Nomor undi, oh ya, nomor undi 6 berapa? Nomor undi 6 sektor 3. Oke, diatei tupa. Holi ma hita marfoto-foto tene, kita memulai ibadah kita. Jadi Inang hubanta haganupan, puji Tuhan, sadari on boi ilaksanaon hita kegiatan pra-HUT seksi Inang dalam rangka perlombaan vokal grup maupun tortor. Jadi Inang, kegiatan on ibahen hita bukan merupakan suatu kompetisi untuk keahlian kita, untuk menyombongkan diri, tapi kegiatan on ai ma untuk pasadahon hita ibagas holong ni Tuhan. Jadi ibagas ai, ibagas hurang lepak ni panitia, age sonai hita haganupan, marsijaloan ma hita ibagas ai, ase ulang dong sungut-sungut. Aha pe horjanta sadari on, horja malas ni uhur. Sonai ma ni uhur nami, ondoskon hanami hubani wakil ketua. Ibadah kita mulai. Untuk Inang mohon ambil tempat, yang vokal grup domma dong tempat ni. Tapi anggo na tortor ambil di sebelah sini, kanan kiri. Iya, silakan atau di belakang. Pak Pendeta duduk. Shalom hubanta Inang haganupan. Selamat pagi, selamat hari Sabtu hubanta haganupan. Tarima kasih bani Tuhan, domma piga-piga hita Inang ijon tumpu. Songon na ibotoh hita bahwa sebelum kita masuk kepada na menjadi horjanta bani sadari on, kita masuk di dalam ibadah singkat dulu. Jadi ibagas ai, domma nongkan ai ganupan mandapot nomor undi? Sektor 1 nomor piga? Sektor 2? Nomor 4. Sektor 3? Sektor 3 nomor berapa? Sektor 3. Nomor berapa? Nomor undinya? 6. Sektor 4? Nomor 1. Sektor 5? Nomor 5. Sektor 6? 3. Oke, malas uhur. Jadi ase diartorsa, ase baen hita nongkan ai icabut lobei nomor undi, ase boi hita mempersiapkan dengan baik, dengan tidak waktu yang berlama-lama nanti. Jadi halani domma das panorang, domma terlambat nami non 15 menit, tapi pos do uhur nami, ibagas na torsa ma holi haganupan horjanta bani sadari on, satonggo hita, ase ibagas torsa janah menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Jadi bani nasiam na mamboan ibadahta, ase bereh nami panorang. Terima kasih. Paima ipukah hita ibadahta, halani on kegiatan gereja kategorial di bawah PMJ ya. Halani ijon do na mewakili Bapak PMJ-ta, ai ma Bapak Sintua Sarlen Saragih, idilohon hanami ma Bapak mambaen kata sambutan ibagas kegiatan pra-HUT seksi inang sadari on. Salom. Horas ma banta haganup. Jadi malas uhur bani nasiam seksi kategorial seksi inang. Boi baen nasiam salah sada kegiatan ni seksi, ai ma budaya Simalungun on malas uhur. Jadi on langkah-langkah na bagus, terobosan na baru, ibaen nasiam kegiatan pra pesta seksi inang. Berarti betul-betul ma hita haganup, terlebih nasiam seksi inang, merayahon pesta ulang tahun seksi inang pa-68-hon. Jadi lang pulin hita kebaktian patar, tapi ibangun nasiam do hasadaon hubani haganup seksi inang na adong i kurianta. Anggo idata hanami, adong do jumlah ni seksi inang sekitar 230-an. Jadi arap uhur nami memang bani sadari on haganup seksi inang GKPS Cililitan merayahon, bersukacita, ai ma merayahon pesta ulang tahun seksi inang tene. Jadi hubani nasiam ganup, jadi kebetulan au mewakili PMJ ijon, jadi itahon nami selamat marpesta inang ma hita, selamat ibaen hita ibani sadari on homa kegiatan pra pesta inang, andohar ma holi. Atap perlombaan pe on, ianggap hanami juara do nasiam haganup. Juara sada do haganup ai. Hasadaon do na penting ibanta. Tetap berikan yang terbaik, tapi untuk memuliakan nama Tuhan. Jadi ai ma pesan nami hubani nasiam, aha pe holi hasilni, hita do tong, hita do juara sada, hita do haganup na merayahon pesta inang ibagas sadari on. Jadi sonai ma hata nami, terima kasih ma. Terima kasih. Tes satu. Ya, terima kasih hubani Bapak Wapeng nami. Jadi sonari masuki hita ma ibadahta. Organis, oh ya, Mama Yonggi udah siap. Jadi tata ibadah domma i-share hanami i grup besar inang, ase ihuti hita sesuai tata ibadah ai. Buka hita ma ibadahta, ibere hanami panorang saat teduh. Amin. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amin. Ambilankononku ma goranmu bani saninangku, pujionku ma Ham i tongah-tongah ni kuria in. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Jesus, bona ni malas ni uhur, pasu-pasu ampa hagoluhan. Pujionnami do Ham bani panorang on, halani iojur janah ipargogoi Ham do hanami, gabe tarbahen hanami marhasadaon rap pakon Ham ampa hasomannami. Sai maidop ma uhurmu mangidah hanami, jalo Ham ma parsombahon ampa pamujionnami on. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 160, bait 1 pakon bait 4. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu ale Tuhan bani sogod ni ari on. Halani idop pakon holong ni ateiMu Tuhan, boi hanami martumpu i rumahMu na mapansing on, ai ma na laho mambahen acara perayaan pra ulang tahun inang na pa-68-hon. Sonai homa ni Tuhan, sebelum imulai hanami acara nami on, mambahen kebaktian hanami Tuhan. Sorap ma Ham bani uhur nami marsada-sada, ase aha na laho sibasahon nami on ale Tuhan, boi ijalo hanami bagas uhur nami, janah boi ihorjahon hanami bani pardalanan ni goluh nami. Ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, martonggo hanami. Amen. Hata humbani parmahan untuk hita sadari on, ai ma na marjudul, Ase Lambin Marbanggal Holong ni Uhurta. Anjaha on do hutonggohon, ase lambin marbanggal holong ni uhur nasiam, marisi habotohon ampa pangarusion na gok. Pilippi 1 ayat 9. Porini ibahen hita sada panorang laho manungkun hubani hasoman pasal keadaan ni goluhni, ra bagei do dapot hita balos ai. Janah porini isungkun hita dalan-dalan aha na ibahen laho pajoreihon ai, Bahat do homa dapot hita balos usaha ni sidea, hansi roh sungkun-sungkun hubanta. Domma ibotoh hita keadaan ni hasomanta, naha sungkup ma sibar mambotoh horjanta? Ambilan on paingatkon hita, ase lambin marbanggal holong ni uhurta hubani hasomanta. Songon banggal ni holong ni uhur ni Tuhanta, na mamberehon Anakni Jesus Kristus laho paluahkon hita. Ase lang sungkup pitah na mambotoh tumang hansa hita pe. Tapi usaha na dob ibahen hita na patut sebagai halak Kristen hubani halak na legan. On do na porlu sungkun hita dirinta. Domma nani marisi hubotohon ampa pangarusion na gok holongna huhorjahon on, atap lape? Sintong do ai, ningon na botoh do lobei keadaan ni hasoman jolma. Tapi irik hujai na bahen ma horja haholongan ai. Janah ai ma itonggohon apostel Paulus bani kuria Pilippi, ase hubanta bani panorang on. Andohar ipargogohi Tuhan hita laho mangkorjahon rosuh ni uhurni, songon na pinindoni banta. Age hita patut na tonggohon hasomanta bani horja na madear ai. Ase ganup hita margogoh, mambotoh na madear, ronsi mangkorjahon na madear ai ibagas habotohon ampa pangarusion na gok. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, na dob mambere habotohon ampa hagogohon laho mangkorjahon horjanami ari-ari. Ajari Ham ma hanami, ase ipake hanami idop ni uhur na binereMu in, gabe dalannami mangkaholongi Ham age hasoman jolma. Amen. Shalom hubanta haganupan. Aha kabarta bani panorang on inang haganupan? Luar biasa. Puji Tuhan, domma boi tumpu hita ijon. Humbani haganupan sektor yang sudah berperan di dalam setiap rangkaian acara na sihol bahenonta bani panorang on. Malas uhur nami bani hasirsiron nasiam ibagas na ringgas das hujon, terlebih nongkan idah nami inang nami na lansia, jam 7 kurang sudah sampai di sini. Malas uhur nami bani haganupan semangat nasiam ai. Pos do ma ni uhur nami bani ganupan rangkaian acaranta bani sadari on, totap ma hita marmalas ni uhur. Songon nongkan ai pesan ni Bapa wakil pengantar jemaatta, kita ini memang benar, kita berkompetisi, berlomba, tapi jauh lebih dari itu kekompakan kita, kita harus tingkatkan. Ai ma mungkin na boi ipadaskan nami hanami sebagai pengurus hubanta haganupan. Ibagas ai selanjutni adong piga-piga yang boleh kami sampaikan untuk boleh kita patuhi dan taati pada saat ini. Na pertama nongkan ai domma icabut nomor undi, janah setiap sektor sudah memegang undian masing-masing. Na paduahon perlombaan vokal grup on ibaen hita i lantai 2 on. Sesuai hubani nomor undi ma tentuni. Na patoluhon perlombaan tortor ai ma baen hita i lantai 1. Janah audio tortor sudah kami terima dari setiap koordinator sektor. Dan itu akan diputar lewat TV yang besar di bawah. Audio do hansa. Jadi ase ijai ma holi hita manortor, bani saat holi tortor on, mari kita menjaga keheningan. Ase boi dear kita boleh menikmati penampilan bani hasomanta na sektor na lain saat kita tidak berpenampilan. Jadi ase boi tenang torsa bani haganupan horjanta. Na parikutni, sepakat hanami pengurus haganupan na manguluhon acara on, pengumumannya kita lakukan di besok hari di perayaan. Jadi holi simpan hita ma hasil ai, bere hita bani juri dan mereka juga yang mengumumkan besok. Jadi ulang pala kuatir nasiam bahwa ada yang tidak benar, kami percaya, percaya ma nasiam hubennami, kami akan melakukan itu penuh dengan kejujuran. Na berikutni, ijon i dong do tolu juri yang boleh kami persiapkan. Ibagas ai pe hurang lobihni, hanami mangindo maaf hubani nasiam. Atap adong na lang pas ibagas uhur nasiam, tapi on ma na boi ipersiapkon hanami untuk boleh menjadi juri penilaita bani persentasita, bani performta sadari on. Na pertama ai ma botonami Bapa Sintua John Aprianto Sinaga. Yang kedua adalah, tepuk tangan dulu. Yang kedua adalah abang kami Sintua Jane Saragih. Yang ketiga adalah boru kami pemuda Mahda Turnip. On sidea on menjadi juri di kedua pertandingan ini. Jadi harap do uhurnami, ibagas na dear torsa martonggo hita, ase boi sidea mangkorjahon horja ni sidea ibagas na dear. Kemudian, tortor pun sudah kami terima audionya dan sudah share kembali untuk memastikan apakah itu benar lagunya. Saya kira itu sudah benar, tidak ada kesalahan nanti di dalam memutarkan videonya. Mungkin ai ma na boi ipadaskon nami hubani nasiam, ase bani haganupan holi tata laksana pelaksanaan perlombaan, terutama saat vokal grup. Ayo, ise, sektor ni ise na lape berperform di sini, mohon untuk dijaga keheningan. Ase boi dengan teliti, benar-benar juri boleh menilai dengan baik. Harap do uhurnami hubani kedisiplinanta di dalam mengeluarkan suara, ase boi dear torsa sidea menilai dengan baik. Oke, mungkin ai ma. Nah, ini ibadah masih. Jadi, domma nokkan ai. Sonari sonon, sonon. Sebenarnya ini saya sebenarnya hanya sosialisasi sebenarnya ya. Anggo hubani sebenarnya lebih tepatnya juga anggo hita mengikuti menurut kami. Dong do homa ni dasar pemikiran kami untuk membuat itu besok pengumumannya. Yang pertama, halani berpenampilan do hita patar, patar di ibadah pagi tiga personil, tiga kelompok vokal grup, ibadah siang tiga vokal grup. Kalau itu diumumkan hari ini, sekira itu tidak akan membuat dia semangat untuk berpenampilan. Ai ma dasar nami untuk boleh itu menjadi keputusan nami. Halani berpenampilan do hita nanti dicabut siapa untuk pagi, siapa untuk siang. Halani anggo domma iboto pengumuman, udahlah, nggak usahlah kami nampil lagi. Ai ma kami akan menjaga juga psikologis dari setiap inang. Ai ma mungkin, maaf pembimbing, itu mungkin yang menjadi keputusan kami. Jadi, ai ma, jadi, lang adong setuju do hita kan nang anggo patar ibaen pengumuman ni? Setuju? Ya, sebentar, sebentar. Kita mau lanjut. Iya. Oke, sebentar, sebentar. Enggak apa-apa, kita mau ngambil, boleh boto yang bicara dulu. Sintong do na ihatahon ni wakil ketua inang. Tapi ni uhur nami sonon. Menampung na ihatahon ni wakil ketua inang nokkan ai, boi dibaen hita ma sonon. Sonari tontuhon nasiam ise na perform pagi, ise siang. Ase ulang mempengaruhi secara psikologis, na pagi ise, na siang ise. Jadi sebelum penampilan pe boi tontuhon sonari ise na pagi, ise siang. Ai ma mungkin anggo mansiasiati ai, anggo memang maningon sadari on iumumkon. Ai ma, terima kasih. Udah, lanjutkan ma, lanjut ma. Lanjut ma, lanjut. Lanjut ma, lanjut ma, lang. Jadi non. Jadi nangkin ai kan nunga itahon nami. Juara do hita haganup. Pelayanan do hita haganup. Mari kita tampilkan atap ise pe holi pagi iutus panitia seksi, ai ma na pagi, ai na siang, kecuali anggo adong na martugas siang, dia harus pagi, ai boi kina ibicarahon. Tene, halani lang homa anggo maragenda, te mardia bana siang ibaen pagi kan agak repot. Jadi sepakat ma hita. Kan nangkin ai do ma pengantarni, hita juara do ganup, hita pelayanan do ganup, hita bersukacita do ganup sadari on, dohot patar, kan ai do. Jadi atap na juara onom pe diri holi isuruh pagi, lang pola mahuma. Kan ai do. Ai do sepakati nasiam lobei, sedang marungut-ungut ge. Jadi terima kasih ma. Oke, terima kasih. Sebenarnya, Inang, kita ini dalam ibadah. Bukan untuk debat pendapat. Halani on hita ibadah do nongkan on awalni, bukan untuk debat pendapat. Halani sebelumni pe domma ipadas pengurus, sonon rundown acara, sonon hani juri, sonon. Jangan kita berdebat dalam ibadah. Tapi ai pe itampung hanami masukan nasiam. Ise nasiam na martugas patar ibadah pagi humbani sektor? Na marpeserta on sadari on na vokal grup. Ise dong na martugas patar pagi sektor piga? Sektor na ibadah siang sektor piga? Siang sektor 4. Nongkan na sektor piga? 5 siang. Sebentar, sebentar. Terima kasih, tampung hanami masukan nasiam ai. Kami pikirkan kembali nanti, ipatuahkan nami holi setelah ibadah on. Kita lanjut ibadah hita on ase ibagas na homi. Terima kasih. Jadi nai ma da Inang, tongkin nari ibere hita pe keputusan yang final untuk itu. Kami bisa memahami, tapi saling memahamilah kita gitu ya. Oke, nai ma mungkin na boi padaskan nami hubanta haganupan, juri sudah hadir di sini. Terima kasih hubani nasiam yang sudah memberikan waktu dan panorang nasiam boi hadir ijon menjadi penilai nami bani panorang on. Mungkin sonai ma na boi padaskan nami, kiranya Tuhan memberkati setiap aktivitas kegiatan kita sepanjang hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Hurang lobihni hanami minta maaf hubanta haganupan. Terima kasih ma. Terima kasih hubani Inang Erisnawani. Jadi lanjutkon hita ma ibadahta, mandoding ma hita Haleluya nomor 446, bait 1 pakon bait 2. Kita berdoa. Kami bersyukur, berterima kasih ya Allah Bapa kami yang di surga. Begitu besar kasih karunia-Mu ya Tuhan. Apa yang menjadi rencana kami bisa kami lakukan hari ini Tuhan. Terima kasih Bapa, kami percaya Engkau ada di dalam ibadah kami ini Bapa. Kami sudah menyanyikan lagu pujian kami, kami sudah menyampaikan apa-apa yang menjadi rundown acara pada hari ini. Kami mohonkan ya Tuhan, berkat Tuhan atas kami pribadi lepas pribadi. Dan kami akan melanjutkan acara kami Tuhan, yaitu untuk perlombaan vokal grup dan Tortor Kreasi Simalungun. Ya Tuhan Allah Bapa, kami pengurus sangat terbatas ya Tuhan. Berkati kami ya Tuhan untuk bisa memberi hikmat di dalam kami melakukan setiap keputusan. Berkati juga jemaat, khususnya Inang, sektor 1, 2, 3, 4, 5, 6, untuk saling bisa bekerja sama ya Bapa. Semua ini dilakukan ya Tuhan untuk kemuliaan nama Tuhan, bukan untuk popularitas pribadi, bukan untuk popularitas sektor ya Bapa. Kiranya kami menyadari ya Tuhan, apa pun yang kami lakukan ini hanyalah untuk Tuhan. Jadi segala yang kami persiapkan, semoga Tuhan berkenan. Menjadi kemuliaan nama Tuhan. Apa yang menjadi kondisi keputusan dari juri dan dari pengurus nanti, kiranya jemaat, inang semua sektor bisa menerima dan berhikmat. Sehingga apa yang menjadi kami lakukan tadi, sisada akula bahwa kami adalah satu ya Tuhan. Ketika seseorang tersakiti oleh perkataan kami, kami akan merasa sakit ya Tuhan. Sehingga damai sejahtera Tuhan, berkat Tuhan yang mengalir atas kami. Sehingga pelayanan kami di tahun 2026 menjadi pelayanan yang berdampak. Tujuan kami Tuhan untuk prahut ini, untuk kami inang semakin kompak, semakin dekat kepada Tuhan. Melalui kegiatan-kegiatan ini, kami sering berkumpul ya Tuhan, hanya untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Berkati juri yang sudah ditunjuk ya Tuhan. Hikmat dari Tuhan yang mengalir atas mereka. Keputusan mereka Tuhan yang pimpin, sehingga tidak ada celah untuk setiap perkataan-perkataan negatif yang akan keluar ya Tuhan. Semuanya Tuhan yang pimpin. Kami serahkan semuanya Tuhan ke dalam tangan Tuhan. Sarana prasarana yang digunakan juga Tuhan yang memberkati. Audio yang digunakan Tuhan yang memberkati. Seksi inang yang belum hadir saat ini karena sakit ya Tuhan, Engkau yang memberkati mereka. Kami tidak bisa sebutkan Tuhan, tapi mereka yang di rumah yang ingin datang, tapi karena kelemahan fisik mereka, Tuhan yang memberkati mereka ya Tuhan. Sehingga sukacita yang bisa kami rasakan, bisa juga mereka rasakan. Kami juga akan berlanjut ya Tuhan untuk besok, perayaan ulang tahun Inang GKPS yang ke-68. Biarlah sukacita kami hari ini tidak hilang Tuhan. Tetap kami bersukacita besok di dalam Tuhan. Apa pun yang menjadi keputusan juri, kami tetap bersukacita. Kami tidak hilang sukacita kami hanya karena kondisi suatu penilaian, karena itu adalah dunia Tuhan. Tapi kami ingin mencari kekekalan itu. Itu yang utama dan terutama. Terima kasih Bapa di sorga. Kami percaya acara kami akan berjalan baik sampai nanti kami menyelesaikannya Tuhan siang nanti. Dan inang semua pulang dalam kondisi sukacita bertemu dengan keluarga kami. Amin. Riap ma hita martonggo, tonggo Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, pansing ma goranmu. Sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma hanami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Terimalah berkat dari Tuhan Allah, kasih karunia Tuhan Allah, dan damai sejahtera dari Tuhan Yesus, serta persekutuan Roh Kudus menyertai kita semuanya. Amin. Terima kasih, domma selesai ibadah pembukaan acarata bani sadari on. Ase boi ma hita mempersiapkan diri untuk sesuai dengan nomor undi masing-masing. Jadi ase hanami pe mempersiapkan untuk tempat i lobei on. Terima kasih. Tasnya. kasih. Hubanta haganupan, halani domma ipersiapkon tempat kursi hubani seluruh peserta vokal grup, ase kita duduk di tempat kita masing-masing. Sudah siapkah semuanya? Belum. Iya. Hubanta haganupan inang, jadi halani berdiskusi pe juri paima hita tene. Atap 10 menit holi, anggo domma salosei juri berdiskusi, imulai hita. Untuk tata aturannya, pada saat mulai penampilan, kita akan bersiap-siap di sebelah kiri, ini ya, di sebelah kiri. Di sebelah kiri, ya, di sebelah kiri, siap-siap nomor undi 1. Kemudian pada saat nomor undi 1 tampil, nomor undi 2 siap-siap di sebelah kiri. Untuk pulang di sebelah ke arah kanan ya, sebelah kanan dari pintu masuk gereja kita. Apakah sudah jelas atau ada yang masih kurang jelas? Semua inang GKPS Cililitan boleh di dalam, asalkan menjaga kehomion acara kita ya untuk mendukung. Kalau pada saat penampilan, mohon untuk tidak mengeluarkan suara apapun. Jadi handphone tolong ditaruh dalam mode getar atau silent. Tepuk tangan boleh sebelum penampilan atau setelah selesai penampilan. Kalau sudah masuk di depan, jangan ada suara. Ya. Sudah jelas ya, hasoman? Ya, terima kasih. Kita akan menunggu juri untuk selesai berdiskusi. Terima kasih. Shalom. Sudah siap ya semuanya? Ya, halani domma siap juri, jadi boi ma ipungkah hita tene. Kita tidak akan mulai sebelum hening ya, karena nanti mempengaruhi yang lain. Oke. Bagaimana peserta nomor undi 1 siap? 2 siap? 3, 4, 5, 6. Oke ya. Kita mulai dengan peserta nomor undi 1. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta dengan nomor undi 1. Lagu wajib Haleluya 391, Majagiah do Goranmu, dengan nada dasar G, G sama dengan do, modulasi ke A. Peserta nomor undi 1. memanggilkan peserta nomor undi 2. Dewan juri yang terhormat, inilah peserta nomor undi 2 dengan lagu wajib Haleluya 391, Majagiah do Goranmu, nada dasar G sama dengan Do. Terima kasih untuk penampilan dari peserta nomor undi 2. Selanjutnya, Dewan Juri yang terhormat, kita tidak akan mulai sebelum Omi ya, Soma. Dewan juri yang terhormat, berikutnya adalah peserta dengan nomor undi 3 dengan lagu wajib Haleluya 391, Majagiah do Goranmu, dengan nada dasar G sama dengan Do. Terima kasih untuk penampilan dari peserta nomor undi 3. Hubanta mungkin ada yang mau ke toilet, dipersilakan sebelum kita mulai dengan nomor undi berikutnya. Silakan yang mau ke toilet. Karena saat nanti menyanyi, tidak diperkenankan untuk keluar masuk. Sudah, pintu mohon ditutup. Oke, kita mulai ya, hasoman. Dewan juri yang terhormat, berikut adalah peserta lomba vokal grup dengan nomor undi 4. Lagu wajib Haleluya 391, Majagiah do Goranmu, dengan nada dasar G sama dengan Do. Terima kasih kepada peserta dengan nomor undi 4. Dewan juri yang terhormat, selanjutnya adalah penampilan dari peserta dengan nomor undi 5. Lagu wajib Haleluya 391, Majagiah do Goranmu, dengan nada dasar F sama dengan Do, modulasi ke G. Terima kasih untuk peserta vokal grup dengan nomor undi 5. Dewan juri yang terhormat, berikutnya adalah peserta vokal grup dengan nomor undi terakhir, yaitu nomor undi 6. Inilah peserta lomba vokal grup Seksi Inang GKPS Cililitan dengan nomor undi 6. Lagu wajib Haleluya 391, Maja Giah do Goranmu, dengan nada dasar G sama dengan Do. Terima kasih untuk peserta dengan nomor undi 6. Dewan juri yang terhormat, itulah peserta dengan nomor undi terakhir. Untuk selanjutnya, hasoman haganupan, istirahat atau break ma lobei hita sekitar 10 atau 15 menit. Kita akan mulai lagi dengan lomba tortor di lantai 1 pada pukul 10 lewat 15. Kami memberikan kesempatan untuk dewan juri untuk Terima kasih. Pak, Pak. Kita dulu foto dulu. Ceritanya lagi bikin, bawa acara. Foto.